Galtisteach go Páirc Chrócaigh Tá Amsir go hálainn seo Ordwacha na deire ag gluthe canis chur Nicky Rackard. Bhaimid beolibh go lua. Mar sin rá unan as cúigála tá tachan seo agus sian an tá tachan Páirc go Ordwacha tá rá arthú dinta ag Sylvester McConnell den náid an fuain canis fear ag tír ón so chlufa leachchanis tír na Nevin is teachtasteach san lína lán chúl in áit Fíochar Bradley agus na tosaí tá Ó McGuinness in áit Danny McGee tá Ordwacha ag teachtasteach so chlufa seo lawns a winning tuéis de spántas má so chlufa leachchanis agus captaí na fórne David Carville bhí sé aonta an áis an gamsú cool agus aon cholín déag dá oirin. Spéisi de bra lehazí Nathan Curry agus Ryan Gaffney chumá bheith I meas na scóralaithe. Nis an furan tá tachan Páirc go gaiile tá tí arthú dinta ag Colleen McCormack den na fuain canis fear an muoinnig an tulas fa leachchanis. Tá sé sunsach William Jules there, Chrissy McCaig ag tosnú an don chéad uair an séasúr seo taobh le Kevin Hinfey a lár na Páirc. Tá arthú bháins na cúlaithe le Patrick Turner ag tosnú sa lína ná chúl an áit captaí na fórne Sean McCullough. Sa tosaí tá Brendan Rodgers agus Cian Waldron ag tosnú in anad Aaron Kelly agus Derek Carton. Mar sin tá sé suntas ag bhfuil an príomh scórlaí na fórne Rory Convery anamníthe ar an mínse. Mar sin taobh an seo tá Pat Fleury. Pat ceach go tábhachtach is tá an comórtas seo comórtas Nicky Rackard. Go an GA go na fórne seo fórne nó steire agus Ordwacha tá geire bheith chur bora faoin ómánaíocht na cantar sin. Well, gan dat Caroline sé go mór lá mar nuair is muoíonn tú faoin na cúntathe sin chuid níonn tú ar fel níos tapúla ná mar a chuid níonn tú ar an imáint. Agus tá na lándaíonn ins na cúntathe sin ag gobar go dtíon chun an imáint a chothú agus a freisin ó an tam go léir. Agus seo lá mór dóibh an seo Páirc Chrócaigh is mór an trúa go bhfuil slú a có beag ann ach is cuma le na himráirí tá si de fáil deis chun immerton seo san náithbhór sa Páirc bhór ar an lábhór agus tá aimsir go hálainn agus tá de súil le clifa jazz atara. Churn Nicky Rackard sé an tríú churn ó tíobh hir go churn Christy Ring agus Ian Bacari ar nói agus tá sé ar a bhód ó rá bhílas sa cú agus mar bhí Pat rá tuirt deis go na chundaithe níos luige seo ferbertíana ar an ómánaíochta agus nómans na chundaithe nói an comórtas anmhaí taréis an luíoch Loch Garman Nicky Rackard. Rá rúis go na bútarí in seánne an chéad cheann nói well beist go bhfuil le choran agus an dára ceann beist gimmert a gurn Christy Ring an bhlín seo thugain. An nora siad muo a fud na ardú céime drééis hob ceantas fearáil ar Ordwacha le chead cholín in seo a Páirc Chrócaigh. Agus Ordwacha ar nói tá sé dééis rá chlufa canis as chéile a chaúns. Agus na fórne is castal in na chéile, Corán ar na chéile, ana bhá acab ar a chéile ar nói. Agus doire siad ráhan na núdar mar ní rá mór an faibanna acu baint amach an áit seo sa chluthe canis bhaidir an lú a máta haon agus thug siad grád a ceart go Longford agus go Moinachán 8 gúil de damse siad in Longford agus 6 gúil in Moinachán sa chluthe leachchanis. Ordwacha cháil siad a géad chlufa na dúnaáil ach tá trí chlufa as a chéile búta acu bhaidir an lú agus Longford sal ar a bú amach go bnain na górsan tír chonal sa chluthe leachchanis. Agus mit fannacht inis an go gurfa tús leis an chlufa. Ordwacha as a chlufa canis sin an tríú bliain as a chéile agus iad gar ardú céime áil. Cháil siad den nóra mar bhí mar rá an naid muo agus a chá bhílis sa 15 siad ruscomán ar fud an ceannas fear le pointe amháin. Tá sé bút ac faoi ró an comórta sé bút a faoi ró ag Ordwacha hir a rá bhílas a 10 agus a rá bhílas a 2 agus sin é an réitor Shane Hines fear na gáile bheith agus cear a tús a chur leis. Deire ó híomh na staide ní roiisiad chlufa canis ach úr amháin sin a rá bhílas a séad nar bhaidir dúnaáil agus a rá bhílas a 15 Rather cluthe canis churn Christy Ring
agus cháilead an láisin in na círi ach cafará in nora taréis sin blian ionintach a bhí acu ba 2015 hit rudaí as a chéile róg in 2016 as níor cháileidir clufa bit ach Thomas aráist sa chlufa canis doire in mai ardwacha chlufa canis curran Nicky Rackard agus gachrod ré lá all in je bark an Chrócaigh tá sí caitisteach sin agus ládach i gcionsaín seo Nathan Curry chur her fáidisteach Curry dón captain David Carville dó tríocha cethir amsí ag Carville go dtí seo fear na fianna ach é sin can sin piucaí sús agus duine ná na heachtamach le agus ládach puc séir bútsa in sin ag ifir seacht Derry sinna líagóm hinfi the Yappadoo patch? Yeah, sin far leider and sin as club chuibhín a linchig and sin agus tespáin se go bhfuil better cosantóirí a gcuide go leidir agus beagsíd faoi bhrú mar ceapan féin go bhfuil anna chean sa Armagh in Jobhach seans cool better ag dir an taobhile. Ach a cean sin piucaí sús agus teachtamach léin sin tá ardwacha teacht léin is agus pásmach mai Nathan Curry agus fáil dinta John Carvin Tá mai cheappa go bé Michael McGrath ba fear sleacht níl Ninga 7-8 tá tosnúne go sleacht níl 2-1 a sleacht níl fanel gure Agus cadémar í maint a rinne sleacht níl agus pelle tá imirthe go háirithe tús na bliana nuair a chuig siad go dtí cléthe lecanis agus clé canis agus céanar éirí glóin ceann fódar crébhóla ní hamháin sa féil agus in imáint ach sa chomógaí op freisin ardíocht as club amháin. Tríocha sé imróir fanel deire agus chéine runna dhéag acu is a sleacht níl iad ná an blin stadúil a bhí acu an nóra buchans créabhála sa bell i manacht agus a gomógaí Ní ráidir leis na thuman hí an clú canis a bhaintach cháilead is a chlufa leachcheanis ach bhí si den seo fáic an Chrócaigh in ná Chrócaigh chláirne lá le Páirc i gimmert a glutha canis na pelle agus an ói bhí an bua acu ag na mná sa chmógaíocht gan sin caitisteach agus ládach teachtamach lé Nathan Curry tá feiceálach go dtí seo chuil síosar ar sin agus feáil dintan sin ag Dylan McKenna déad go bheice mud cart a buin seo pat chuig sé seach go leidir carcolóir leis an ghólan agus sort dúrlan pellin is má na dúrlan i máíocht a chuig sé seach go leidir in os ní len dáta chu chuir sé stop leis ar an buinte. Darren McCluskey fear bhenachar tá híos agus tá se fósíos agus gurtú chorás chu Dara Cosúil nach bhacha sé McKenna ag teacht in a ráin sin go raibh seo beagán roi dhéanach agus tá se crat a benn. Tá sé crat tá. Agus Daryl McDermott an cool bud a takeamach go fada in a chumradí club McCluskey sin nach sin an fear bhí cuntach fear láimh Darragh Dylan McKenna chuig fointe amsie ag McKenna go dtí seo so chomórtas ach bennar an nína lán tosach atá ag deire Brendan Rodgers, Brian Cassidy agus Kieran Maldron tá go leor scóranna amsie acub Tá cás Maldron an simúil nach bhfuil fear chuil chinnig tá móna Sean Lachlia agus tá sé tar éis dul le díre im bliana tar éis ard bliana bhí a geil le coolla creibh na hhéir na bhóchan. Tá scéile lein go Baldwin bhí sé mar chud go ar an underdogs na bhí sé 8 mbliana go bapat na bhí sé faoi de stúr Bhí an dá sin 2005 I ríist Nathan Curry tatamach lei sin agus an sweeper here an sin go ghuire agus leacha siar an sin ag Cassidy agus ceann fád a builsa stifuair sin tá Clifford agus an dá uan gur anna chur a chéile cheanú mad catsid gan mór an immert feici an go dtí seo rá ghortú nis beidir go bheicimid splank an seo I gcionsaí nis tá McKenna chuig sé niumar go cos céimena thug sé numar chahas carcolóir mór an trúa mar bhí le deisige an sin chun brise trí na chosantóirí agus scóra áil an sin agus nuair a fuair sé sellibhar an slite faoar a thirthóil fechar sin 8 blís cos céim tócaí aige
Ní raibh an dar a rá an réithóir an bóta san. Cianchin go sa fada. Pucky sús go máin sin ag Waldron. Ach, níl duine bes deire fannacht lei sin. Pass chur amach anseo zón tíomhlína Conor Garvin. Fear eile as Liv Derrig. Glúiseacht ba ó Ardwacha. Deachtanis tá nefre seacht Conor Devlin. Points amháin fása ag Devlin Hanna Héanam líana. Agus an cianchin chur chlé. Deiscáil sa chéad ceann Curramú. Agus tá sí Curramú ag Ardwacha. Is mór an trúa pís a deas cóimirthe atartha an sin agus bhí deisige chun an chéad scóra áileach ní éirí leis an bóta sin ar énos. An cianchin cuní stig a deas an sin ag Alan Grant go leor spás an seo go bhar Páirc Conor McAllister agus díanach isteach go láb a Simon Doherty tá a chúl go Ardwacha ga an passan ní Russia Harwell a Berta Sreamlín sin as Pucky Susan McKenna níl tá sí fáteag deire agus deire teachtanis agus ceann fada eile chuirsteach léit go má ag na cosantóirí an dáthíomh chun cíneann seo Devlin pass chud amach ag Devlin in seo agus éilíonn sin ó Conor Garvin smachtaí go má ag Oran Curry fád ríist dianta go má an sin ag McKenna éilíonn si Reid go dó McGuinness chud amach ar deirinn sin ag Carvel nis cid le fed le Ardwacha ina is beag ar fed le bíana mar tí Pucky Susan sin ag cosantóirí deire siad ná é aibriú amach spás an seo ag Bradley chur fada Berta go Susan Ardwacha ach siad fear deire tá is éalú teach tríd an seo deis ar chúl tá cúl forte ag Alan Grant An a chúl feite ag Grant a cadé mar bramú a fórsin sin ó is cum na Brendan Rodgers nó Brian Cassidy a deirig leis brethir an slittar an gédal síos agus cadé mar feas a thug sé amach an sin do Alan Grant agus críicnig sé go gláite. Sé numad caite agus cúl fáte ag Alan Grant an cúigú cúl go Alan Grant suchamórtas im léana agus Banamud an gúil ar íst mar tá gortún sin Hannig sé teachan sin agus chéilemar an gramú an sin a rinne an Cassidy nó Rodgers nílim cinnte ach deirig leis brethir ar énos agus thug sé pasáil in amach chuige Alan Grant a bhí a gréithir a gúlinn an sin agus pass crín agus críocht an scóthans an chéad scórdóibh. Beag sean a bhí ag Simon Doherty sa chúl an sin go Ardwacha mar sin é séanúmad an chéad scór taca agus tá sí aimse ag deire mar sin taca chuig go héine sin tá Nathan Curry a puck sír tócaí ceár i dro Curry beanna sí go má tá sí har a trasná ag Nathan Curry freigur ládach fáta ag Ardwacha ar a gúl thug sé puck séir tapig an sin ceann garid an sin go dtí Nathan Curry tá caithbhíbar a sé an sin mar lechúlaí lár ach ní an sin atá sé gimmert caiimse rá ach deirig leis an ceann sin a chur an drasná. Parent as an air blis the shees and chin ag Micheál McGrath agus Ardwacha gol fáda lei stiff fuair sin bhí Corvin ach éilíonn si ó Corvin agus taachtamach leis sin ish Deire an the aibrú trasn an seo ó smachtaí go hálainn sin ag Tiernan Nevin agus feáil zinta ar Tiernan Nevin Bhí deis ag Brendan Rodgers an sin nuair a tháinig an slittar chuige ach ní réimhlige sé a smachtú agus an sin deirig le Tiernan Nevin an slittar áil agus rinne chalíseir puck séir éasca amach an sin dá Ardwacha. Brendan Rodgers fear ghfuil neart taithí aige leis na peladóirí chumá le peladóirí chuire agus greta ghfuil chá hat-trick fáit aige sin sé chúl an umlán go dtí seo so chomórtas bris the shees sin ag Corvin deis eile ar scór má cheappa go bé McGuinness bhí an sé Sé sin é Owen McGuinness a fór an ceann san
Cúlín ag inis agus ceann eile fight ag net an choirí bhrise amach go deastáid fór sé pas live a garadan sin agus chuir sé dúr a chur an drasnáne chun an berne is lú a chuir na fórne. Mar sin pointe amháin idir na fórne, rá pointe ag Ardwacha. Agus gan ach an cúl sin, tháinig bhaid Alan Grant. Hí Shane Umad amsia ag deire. Tá na scóir na teachtain is a rénos agus mar bhí sé nó seachtain nó a imimehin sin agus ní raibh éon scóir a teacht agus bhí na cosantóirí chun cín. Mar sin an puck leasa, bud go dása sin ag Carville. Agus léite go dása go gúlbára McDermott. Mach a dro an tíomhlína, róthar an tíomhlína bhfuil. Tá sí cuine stin sin ag John Carvin. Tuccí súsa deire ag Gerald Bradley. Bradley, a goal a dro na cúlaí tá sí cura ar dheis. Sin é chéad iirecht cura mú ag deire ceanháin cura mú ag Ardwacha chumá. Derry leis an slitar sin a ghidó ó John Carvin an sin ach nuair a thug sé faoi scór chuir sé dheis agus ar fóríle sin deisibáin imethe amú ar an dáthebh. Mar sin imnar fág an na Páircin seo ar híomheile. Imas ná go díreach eáil. Cé go díreach tá míad cóirleis go duine go imnoirí deire ar híomheile na Páirce. Mar sin éanam a déag caite. Agus go mór an feici an go Chrissy McCaig. An dí sealadach tacarsteach. Agus tacarsteach an sin tá Kevin Himphy in áit Alan Grant. Mar sin an dí sealadach atá. Dint go má ag gafnaíonn sin go Ardwacha ar East Curry. Steach san gníon agus spásig McGuinness. McGuinness, sin pointe all and wait, McGuinness as tá na fórne ar hó scór hééis sin na déag. Se chuir siad an slitar amach i dro an chúin sin agus fiise go hálinn fechar sin agus bhí beganin spáisige agus dumpí sé go tapig agus chuir sé díreach idir na postí ard cholín an dar cholín an sin ó McGuinness. Mar sin béad go bhór dead an cool ach tá me ceappaí Ardwacha tar éis tús an tús is fearr chuir leis a glyfit. Béad go seanach ag dead inis. Cuiristeach ag Cian Waldron, tá sí an cuttartach agus. So stig sé cear nó Kevin. Se. Duine go hosaí deire stis cear nó cinse. Ag sin ifrid tríd ag Brendan Rodgers. An poacher, hí sé leir cool. Agus Alan Grant, tá sé hacarás ar a Páirc agus béad go méid deisiil ar ball ag Kevin Himphy ach go fóiliocht tá Grant in ash. Simon Darty, díreach síos a lár. Smachtaí go máin sin ag Carville an cactín pas go a siar agus ceann eile an dara ceann cuairmú ag Ardwacha. Sin Nathan Curry a bhfuil an gceann sin Nathan a caithfí bud a sé ach gimmart i lár na Páirce fuair sé cholín níos luaithe ach hep ar an bóta san. Go siar níos tá fearr Cúchulainn, Conor Devlin. Bhí deis ar faointe ag Conor níos luaithe. Cosans má ó Alan Grant. An aist agus fiáil dintan sin ag Conor McAllister cheapain. Sa bhíidir a chur brú ar ceart go leir se Conor Devlin a teacht amach leis an slitar agus ghain siad uige faoi ar a hir hawl. Burtas as blochan sin tá sí fáin seo ag Brian Gaffney. Cuiread as na Jesser Chúl an seo. Blochal den scud inter Conor Garvin. Níla chuntas glánta fós agus tá puck sír. Isteach brunta. Ach, Pat. Sin deis íntar ar cúl cáún na deisna sin a hógáil. Se gan dá bhí deis ag ceart go leir chaim se art creúnta thuirta na cosantóirí ag an óm céine ach ba ceartó beidir bhúla beagán níos tapúla fuair sé pas láimh amach ón taobhile den chúl an son agus d'éirigh leis brethir agus gacrúd mar sin ach sin bhuiile lúsca an sin lúsca go leir a Paddy Turner an sin agus carta buí brontair an son ibre dó do ghuiir an son ach bhí gach deise chun cúl a scóráil an son.
Bhí sé sin garbh right. Paddy Turner an cárta buí tiltte go maithaige. Agus inis, deise gur dwacha a ghulach an cín. Agus tá sí amsín sin ag Carvel. The chéadúr tá ardwacha tar éis a ghulach an cín. An chéad scórne ag David Carvel. Well, Derry Glo score a oiler in us. Big dash cool the Cart galore. Hepper hon count sin a hogail. A click we sheet the coolin so big to score fight to go to see them Hekun Keen. Come on the mees and Aaron Shin. Olav Bradley. Ardwacha Kionsi. Ach late come on Shin. Ege Gusson Tor. Paul Cleary. Mach Shin and Joe McAllister. Joe Chunya. Late come on Garty McGuinness. Hoshi Egan Wall, Holy Moore, Shasta Rivet, Thought Brian Cassidy. Agus tá mai heappa go puck Shasta Cúig a bhéis an sin. Ní ha. Ní an tíanaan an bhar chóil leat a rénas. Tuchamach de ardwacha an son Beckham the ríiste an seo. Se Artie McGuinness leis an slitter agus Brian Cé Cassidy chur amach a chur seo. brewer. Better go to be lá ardwacha bhí an Carcolor. Mar sin, Nathan Curry. Ach, leab lochal zinta Curry. Steach a dro Micheál McGrath. McGrath, good zas and chin. Spásan ish ag Jared Bradley. California chó score points am á fáte agus é chéad points in jo. Go deire fáte ag Gerald Bradley. Se coolín jazz pass live amach chuige Bradley an sinnar in glíhan agus bhí galore spáis aige agus bhí galore am aige chun tórt faoi cholín agus Derry leis an scór sin áil bhí sé anna chrín. Mar sin hé Shane Numa déag na fóine chó scór. Agus de sin is lárach ag ardwacha. Puck séir an seo hartar seaca méadar amach an gúil. Dacraach go díadach cad a Harlan sin. Fiach sé an slitter don talamh sin an dúirt an réitar sin. Mar sin an dúil gus fácha fearr na fianna David Carvel. Point amháin ó focsír amsí ag Carvel hána héana inne. Chuoine héan a héine go firse sa chutha le cheannis a náid Tyrone. Agus an tríb ceann churhamú ag ardwacha. Sin an trí déis churhamúcha agus na ceartóibh beidir bheith níos córamí mar sin bhí gach deis aige chun an ceann sin a scóráil. Ceann sin peochaí sús go deas sin ag Chrissy McCaig unfelladar ocean pass all in way McCaig tá spás na is Alan Grant deis ar fointe Grant Poshi Toki ag Alan Grant on score crohíonn sin ag Chrissy McCaig. Rinne McCaig go maith an bótas an nuair a fórse an slitter bhí an léir agus aige chun Granta aimsú leis an pass live an sin agus bhí Grant Crean galore chun an glúiseach sin a chríocht nó. Cóil agus cólín scóráiltain go dtí seo ag Grant. Sin éon na chaibblins ceart go tíosan sin tá Dylan McKenna go ardwacha ar duine feáil an sin tá mé appa go bhrú duine Paul Cleary tar éis sí chur síos an líne tá teastar sin tá Paddy Turner níos mar duine feáil ar Paddy Turner Micheál McGrath fós aige agus tap amach leis ar deire an sin tá ardwacha Gúlan Crew a fáte ag Cathal Carvel Sheeran seo, it's ó David Carvel agus néit an éasc an sin Goisín McCloskey mar sin i dro an chúne céad is féidir nó bíon iste tá sí smachtaí stin sin ag Brendan Rodgers ní higann Rodgers a tróháin sin i dro chúl chur a siar do Waldron ní eilín a Waldron ní smachtú agus bhí deis a Chrissy McCaig Stias came all in way McCaig Brendan tí sin go deas ach tá sí imi ar yes agus rial a bhuntáiste ag Chrissy McCaig as nadóid séite ag an réitor As cosúil go bhfuil sé tuairt bhfuil séir dóibh
Hasban McCaig and Shin Keiko Liger is a Tasha Shine and won't see a bhí on Rivishin. There will be Brendan Rogers or British Shacher and Bunleen and Shin agus a Gary Cian Waldron and I'm sure le pass live ach a Creighton Shella le Puxer and Shin the Gide. Kinsa Harn Cossentor or Dwacher Harncha Sheer Chrissy McCaig. Vicky Shach Blaine Guish Chrissy McCaig. And oi Chasha Shal Snastral leis na Sydney Swans a rá Vílas an í. Ach ní rád bhí seán. Tá Shal lár noch an ish. Bogare e bel agus na manicht agus an oi dachlub Schlachtnéil. Shin and Colin and Shin scoral to Galen Grant on Willis Air and Shin a hen do fight to get sure do a hen a 3 and pre scorali a coin nuv. Tucky Seuss ag McCloskey. Ach ní raid a leis Curry dina go má guard wacha. Kinsa by Curry in omíoch. De mag man sy pickle leach na himmer beids go béfacha all fi láthir. Leor gan shell of feki ige. Tucky Seuss cha ag carvel at east. Agus full a crew of bolts and chin agus is scored wacha on puck seer. Beckman's gadírach get a harla. Here more in the chin agus imi she's chin tam Micheál McGrath. Dinun fiol in chin. Dús Carvel, Gerard Bradley kinsa rinne se fiol Carvel agus an chin taréis go an fiol dinta for Micheál McGrath for se bullish nachs na hasnacha beidir steach sa molog. So Ceapach nach breb mór an áwnach ag an céine tá sé ag tógáil nóméid chun teacht chuige féin. Beidir nach sa molog godírach a firse gur níos fuide síos a chúise. Well, Janam position Emirates, Nathan Curry. Leis an puck sír se hóig gur fiche híon numad caite. Dure a bháid ní sásta ish ná bhí. Is go síos fuair sin agus bhí deis ar chóil an sin ag ard wacha. Derry Glove winner a háil ar Captain Orr winner a tusa a teagháil ar ach a cúg sé beganin ar yes agus ar fóríil. Sin an ceathrú ceann atá chortha mú ag ard bhachan seo. Mar sin Kevin Hinfey take isteach agus fág an na Páirce. Mar sin Kevin Hinfey take isteach go ghaire. Cinnte mud go díre chuoib cho Lewis go féilinn cé a dog. Nimmert. Ard wacha techt amach le. Dro Chúnin sin ag dro Conor Garvin. Cianchin Tucky Seuss ag McGuinness. Chá faointe Amsig McGuinness an na hain agus an cianchin cura ar yes agus ar fóríl an carú ceann an cúgaí ceann cura mú ag ard wacha. Beag anin mí chóramach an sin beidir gur sé tuairt faoi scór ach a bhí ilen anna géar an ceart go leor ba ceart ó beidir a chur trast an cúil. Leis a cruthúda thosaí eile beidir chun seansa a cruthúda féin chun scór a áil. Mar sin Kevin Hinfey take isteach lár na Páirce agus in áit Conor McAllister. Ní me cinnte go dtíanamh ar gortú Carrasco McAllister ach tá Hinfey tá séimi isteach gimar sanína leachúil. Curry, sheer dro Carvel, she Sanina, dro Cahill Carvel, and Bert's Carvel, a co-eye rinne chéile, Bert na Fianna. A dead in chin, Paddy Turner. Nani Lanamach go lár na Páirce. Chrissy McCaig, she Selina. Smachty Gadas, a stin chin. Calíise le dianta an son agus sin Brian Cassidy capam híos an son agus a crothú deacrachtaí den na chosantóirí ach a tháinig an calísin anna bhógar fad roiescar fadar fad agus caiigh sé bhenníos cuaramí seo Paddy Turner an taobhile den fáil. Písa dash skillan sin. Rinne sé go maith an bóta. Fear an sútrach agus an ghlán amach go lár na Páirce agus Nathan
Curry Heath agus Gartu Corasco fin láthir. Fear na fianna atá an eicalach go dtí seo. Se gimmert go maith sa chéad fiasa den cliffe seo ceart go leor agus is go súil go bhfuil sé tar buile áil ar a ceann san. Alan Grant me a hawl chun an puck séir sin a hógáil. An puck séir sin bótsa. Gard bachas lua rééisan a beag. Ís mún a bhí gon chéad cliffe. Páirc Croke súla hart ar 5,000 duine. Bheiste heachtarsteach go Páirc an Croke inne. At ná se aintach go imróí an level seo go bhfuil deise go immert ar an lá mór I Páirc Croke. Béidir nach bhfuil se lán ach fós. Blianta beidir an ará. Dimmer mis Páirc an Croke. Ágad ó, ag léthe cenis. Mar sin Alan Grant. Agus an ceann sin ceapan á dwacha go dtí cura ar clé ceapan an réitear gur puintetá agus tá hácain seonear nói ach tá sí bronta. Tá sí bronta sin a héna tríon sin scoráilte ag Alan Grant, cúil agus cúlín an immert agus gá cúlín an na puchan na séire. Cinnte Jared Bradley an 10 duine tá eile tá éis scóráil go ghuire. Smachtaí go maith ag Cathal Carville. Steach an sin, Mike Corvin. Agus smachtaí go maith deis eile in sin ach é rís tá sí sin curthamú ag Ryan Gaffney. Sé iirecht curthamú ag ardwacha. Sin seans maith a bhí ag Gaffney an son agus ní món na sásta bheith se leis féin. Adar sin iireach sin nach ónsaí eile ó ghuirde ar an taobh eile den Páirc. Gaffney duine go seachtar ón na fianna. Deis in isig deire agus bhfuil si amsí tá bhrat bán ordaí agus sin an fearr a scóir le. Sin Gerald Bradley an sin. An dábhar puinte neo fáitigh Bradley. Haspáin sé den nómad a hin cecho crín is atá sé agus bhí an ceann sin beag an níos deacrú beidir ach fós dairigh leis an cúlín sin a scóráil. Tá sé tar éis eistrú go dtí an glíhan an sin ar cléad cé gur bhfuil se caithbhíbre de. Mar sin tá scór tastal inis ó ardwacha níor amsi siad scór ón carú núma 10 sin sní núma 10 lean chluife gan éon scór amsi acob an chean déarnach bhór siad ó Carville puck sír bhí an ach cinnte le 10 núma den nús le rá núma 10 an nús tá deire go thomláin I gceannas tá siad héis 1 2 3 5 Foinsa a amsú as a chéile. Bhí tréimh sean bhathe ardwacha tar éis do ghuiide an chéad scóra áil an chéad an cúil sin a fuair duire go luas a cliffe agus an sin bhí an tréimh sis fearr ag ardwacha fuair sé trí nó ceir a chúlín as a chéile ach tá siad a srachail chun scórna áil ó hinní le. Puck sleas an isis agus fearr Slachtnéil Barry Cassidy gan éon scór fáilte Cassidy go dtí se an trí is sé amsí aige so chomórtas im léana. Agus tá se na Clibbert ceart agus é deire. Páras deire hagan amach lé. Agus tá sí sin imi ar dheis. An dára ceanna mú cheapanne deire? Se sin níl ga ceann curthamú a chosúd. Tá sí níos ach na múla ó hebh scór na hógáil. Béidir go bine scéal chluife se. Ceir a cholín ag ardwacha ach sé de sin a churthamúcha sin a difric beidir idir na fórna go dtí seoir éon nás agus. Cookie Seuss ag McKenna. Blockall dinta ed. Corvin ag McKenna East. Ta tríd agus feáil cinnte dinta sin. Ag bhar nua Kevin Hinfey. Se gólan leidir agéid ní raibh sé de lecha ceart go leor ní raibh éon rud listin a chuhannig sé teach go leidir ar agus bhí sé cinnte go raibh sé chun stop a chur leis agus déirigh leis sé sin i dhéanamh ach sin an pinás puc éasca an éasca ba ceart de ceart a David Carville an ceann seo scóráil. Tá ceann amháin scóráilteige agus ceann cailteige sean trí a ceann atá le tógáil a gcéis agus ba ceartó an ceann seo a chur an dreasnán. Hartar tríochas látamach an gúil bheochtú súl go neamseach imnóir de lehead David Carville scór mar seo 29 númad carte agus tá ceann seo a tastal
Mar tá chéad a faointe atrap seo chun cúgláin ágáil idir na fórne. Cúg núma 10 gan éon scór. Gordon Sylvester McConnell. Ceann se tábhachtach. Agus tá sí aimsithe ag Carvel. Bhíon ceann sin na taistáil go dóigh uatha a dúir tú Angus tá tamlín fada imethe ó fuair siad an scór dearnach a bhí sé crín leis an ceann seo ceart go leor. A héna cúig an ag go cúig gan an cúil idir na fórne agus muid lethúir a clíg imethe óna dí a teachtasteach ar irin ardmhachan san. Se takeisteach sin tá Fiachar Bradley agus tuchaisteach na tosaí in áit. Heappa go Dylan McKenna tá éis an Páirc ágáil. Se mar sin Fiachar Bradley fear chréibh rua. Fear tá an immert sna cúlaithe chumá. Bhí sé gimmart a ribh seo dóibh na bótaí. Dimmer sé a glyfa leachchanais agus sna cúlaithe dimmer se an lá sin. Mar sin cúpla áhrú dinta ag an dáireann. Kevin Hinfey takeisteach go gcuire agus Fiachar Bradley takeisteach go ardmhacha. Ceann sin briste síosach. Léite go má ríiste Curry. Chur amach go leor na Páirc an sin. Sin ghníon na munseo a Páirc an Chrócaigh. Agus feáil dinta an sin ar Liam Hinfey. Fear mór leidir is a Hinfey an sin. Carvel, David Carvel tap trasna go mí leisnach ar an sin agus bei deis ag deire an bhearna a bhéadú an seo ar ríist go chéad a faointe. Ceapá na brata híos an sanna Angus masú a go bhfuil an gcuir cabhrú le hendin a go bhfuil sé cabhrú beagáin le díre ach se déirigh leis. Ceart go leor cúlaín eile scór an sin a héana cethir scóráil. Héan na cethir aimsithe ag Alan Grant mar sin. Héan sé an umlan go na gcuire agus an bhearna sin méadaithe ríist go chéad a faointe. Sin feáil eile den tam sin. Sin Gerald Bradley a bhí híos an san na cabhrú lena cosantóirí. Níl caidan na himmartha tharmháil a Berta Caffará. Gerald Bradley fé leis puinte eile amsú is féidir. Gerald Bradley fearslach níl ag amsú puinte eile. Sin an tríú puinte neo fáte ag Gerald Bradley. Gimmert go hanmhain seo sa chéad le anna cheaspantas crínis ó Bradley an sin. Trí deisige agus trí cholín aimsithe arda cheaspantas an sin. An difriíoch beidir idir na fórne féin agus an cúl agus an cholín a fór Alan Grant freisin. Se agus má bhreann tú an chluife ón ceannú a déag tá deire tar éis 7 puinte amsú. Nílach puinte amháin amsí ag ardmhacha agus go leor iirechtaí curtha mú acu san am sin. David Carvel, deis an tear chúla bhfuil ag Cathal Carvel. Tá sí curráir a trasna. Mar sin an bhirt óna fianna cóhaibbliú an sin. Rinne sé go hanmhain sin ní raibh mór an spáisige agus bhí sé tapig go leor chun brethir agus dumpig sé go tapig chur sé díreach idir na cholaí anna cholín an sin agus rinne sin rud ceart. Cosantóirí ardmhacha. It treads go féachhar. Agus tá réitir go lí seo cháisteach idir bhirt. Héad clibbert a chunig mar in jobh Angus buchas mór le dia. An óin na cunilacha go hálan in seo Páirc Rócaigh tá Páirc go hálan mars gannách. Ceann si buchas lús ag cartín ardmhacha David Carvel. Gan duine bin sin go ardmhacha skill das léirithe an sin ag Liam Hinfey. Agus puck séir eile bronta go leor. Ní me chuineál cúntas ar na puck na séire ach go leor puck na séire bronta ar an dáireann
4 egin to galore ní ceapfagar a brú bithir an sin agus bhí bert ardvacha in the Oh, shit score all in your bad. No, does she go right? Yes, Captain Brian Cassidy. She done a go draw hockey. Martin, Kinna and Head Kinna, so Cliffisha, let's in the egg Hawkeye, 3 numad Hawkeye. Mar chunig mé ché dúr cepas go raibh sé tar éis é a chur thar an drasnan, cé go raibh an ilan anna géaran san a cha bhúil sé go hálainn é. Rashiste Nira. Nira mór an ann. Nira mór an ann. Nira idir leis mí an sin Brian Cassidy. An tríú iirecht chorhamú ag deire an seo a Páirc a Chrócaigh sa chluthe ceanna seo i gcóran Nicky Rackard. Deire ag éireann comórta seo bhuachas na chéadúr ó 2005. 2002 an nuair deire go raibh an lá le ardmhacha ar nói. Near taithí gur ardmhacha gimmert i Páirc an Chrócaigh i gcluthe ceannis chur Nicky Rackard. Bhí siad an seo bhlín as a chéile agus ní raide lo bhlín as a chéile. Cathal Carville for se puinte all in cúpla núma a chun. Ceann flicalt amach ag go gosantóir lí go pinfaí. Spás chun amach ag Corvin an sin dro Devlin ach ar íst na cosantóirí seasa sa bhód an sin go ghuire. Giontínis tá Brian Cassidy deisháid ní séasca go tam seo níon an se botú na bile sé gan sin agus scór eile fáte ag deire an chéad ceanna fáte ag lán cholaí deire sinna Brian Cassidy. Se cé go bhfuil a lán scór na feite ag lína lán tusa sin an scór rís an sin ó Brian Cassidy agus cé go bhfuil leir neart scór na feite ag lína lán tusa riide go dtí seo sé an chéad scór atá feite chu idir é féin agus Brendan Rodgers a go háirithe. Ach a fós tá si dain séireach agus haspáin si beidir an difriúch nuair a fór siad an deisin sin Derry gló an scór a áil. Sa nói ar ball ag a cúig a chlog Baimons bio an seo intrum an na cearlach ag gluthe canis chun Christy ring bei se bio an seo agus de se lenis ag deire agus pointe eile fáte. Cassidy a ríis. Cháchean fáte ag Cassidy a bhuisceach númad. Se Derry leis brethir go han tapig an sin agus cad sin mar crinnes cólín áil in uig agus is é Cassidy capin féin tan cin is é Cassidy a Derry leis brethir an slitter don chéad cúil an nuair a thug sin pass amach chuig Alan Grant. Mar sin dúbal scórna tíocha second Hawkeye deire i gceannas agus ba cinnte go mbeidh banistóir ardmacha Sylvester McConnell ará an éireann cá sib na deis na hógáil tá sé béis a bhád an iormarcha a choramú a bhád an iormarcha iireachtaí éasca go má nach bhfuil siad hééis se amsú agus bíonn siad ag scóráil sách rialta ach an airad. Mar sin bei deis ag a gaptain tá tám bean a chús bei deisinis ag David Carville an scór a laidú go chúig faointe agus an nói mar bhí Páirc níos luúcha tá gaí an seo agus meastar an chuí chorás go David Carville mar tá deis sin cáilte agus na fáine goil i drón na seomraí festas ag le hama cinnte an dá bhainisteoir is Colin McGurk a bheits a bhád níos sásta bhainisteoir deire mar tá ar an chun cín. Deire siad atá a goil i drón na seomraí festas sásta héan an í ag deire sé faointe ag ardmhacha.
Fáiltearás agus tá Rui ordaí cinse I Páirc Chrócaigh gan cluthe gan dar lean seo. Deire chun cín faoi láthair siad a chríochna is láidre híana naí a naid sé faoin san scór ag Meitheamh agus láireach. Chrissy McCaig a bhuala sin isteach dro an lína lán tosach. Deis an seo agus láireach tá pointe forte ag deire istin sin. Ceanna éasca ceart go leor tháinig siad isteach chuig Brendan Rodgers agus níor chuir sé muil ar bithir an ceann sin a chur an drasnád a taithí go leor aige. Is aige gur ceart an céad scór áil chu taithí agus is féidir le go deireadh leis sin I dhéanam. Mar sin Níos McGuinness agus Danny McGee take isteach. Níos McGuinness take isteach go ruide agus Danny McGee take isteach. Shanina Lán Chúl go ardhacha. Agus cinsa tá sé le feiceáil tá Rui iompaí agus níos láidre atá sí fiúin sa mosca tráchtarta tá mus ná aireachtáil. Mar sin, dura héis .1 amsú deis eile acab ó sin órachar ceart. Cúlíntaach forte istin sin. Sin Gerard Bradley Gerard Bradley. Sin a ddíireach an fearr a scóráil 3 cúlíonn sa chéad le agus leannig sé teach an sin go ciúin agus bhí sé feitheamh leis an deis sin agus cad é sin mar chríoch órachar ceart isteach I gcóine an líon tainan san. Ní rá seans na ngrás an sin ag Simon Doherty. Nis bhfuil freagra ag ardhacha. Ó, gúlainn an an chrua. Gúlainn cáilíseach an sin ó Cathal Carvel. Then Tális man amhain se cárta buí an ói for Paddy Turner as deire cárta buí sa chéad agus tá mise cappa go mbeidh cárta buí eile an bhronn seo. Tá go bheictú seo Pat? Se dúmpaigh sé an sin a bhí sé teacht amach agus tháinig sé teach go han láidir ar Díreach snéadan. sé bhuiile láidir le na ghólainn an san. Ní raibh sé ghólainn ar ghólainn. So ní dóil an bhfuil an dara ráig an réitheoir a cárta buí a bhronna ar ceapan agus sin déanta aige. Se cárta buí brunta mar sin ar Cathal Carvel for points a chéad le. Mar sin Cháinú meid cáte agus sa fág an na Páirc an sin tá Paul Cleary. Ní sé bháildre an chuna ceann seo a thógáil tar éis teachta isteach an sin mar runna dí. Mar sin Sean McCullough take isteach an áit Paul Cleary go fóileach. Sé ar isteach an sin do chuide. Bhí buinte ag an bertrathach a bháildre an sin chuig néise an Puxéir agus for cían deis chuna chur isteach a drón cúil agus is sun a tháinig an choilíosin sin sa deis anna éascann seo ag dire. Alan Grant a bheith a dógáil gan dát chuna bearna a bheadú beagán in is mó. Se an chéad bhín ag bhirt bháildrin cín agus níise bheith gimmert a fanil deire. Sas cilchunne a rócha siad. Bhíoh sé gimmert le naamh lachtan. Agus ach siad na gcónaínis im lá clia agus a gimmert le cúla ar nói. Ceann sin amsí ag Alan Grant mar sin an fear na médaí a ríist. Médaí go mór inis. Éon cholíonn déag idir na fórin inis agus tá Armagh i gróchas ardhacha i gróchas man an éiríonn le cúpla scóra áil go tapig agus cúil a testáil go dóite uatha chun teachta reis isteach san immert.
agus nuair an chuig when na Waldron in ish gimmas a den mar go rugu gus go tógiú máthar na lads. Tá sin ní síle rugu a lúb í agus tá hínas fear céile don tiismothirí tá si den as tá si na gcónaí in éire agus na lads duna an toras sús go deire ag tréáil agus ardhwala a go a hóp. Ceann sin chuiristeach ag Curry agus imi yesh ceann eile chutar mú ag ardhacha 7 sa chéide óchas puxí ar bhín sin. Dinis dis a cearnóg mar sin í bult sa fada ag Darrell McDermott. Chrissy McCaig tá fear se láidir tá luas ag tá se bult sa mú in sin ag líhan. Ní hiú sí sin sa fada tit sin dín sin. Agus tá siad tá se na chleibhlins ceart istin sin agus ar deire glantamach Spás an nish ag Gerald Bradley agus Bradley Jimmy Yesh agus ar fóríl. Deise ge ceart galóir bhí an ilin géir galóir bhí sé Croke galóir chun tuairt faoi ach tar éis dá cúla agus trí cholín na scóráil níos luúthe beidir go raibh an winníon in airdige agus thug sé faoi ach hepar an bóta san. Mar sin thug na carta sa dar leise agus a contúirt an bhfuil an clufiis an hart mar nílach aon tá aon faointe dhéag idir na fórne inis. Tá freagra tastal go lua inis ó ardhacha agus ní had an sort freagra tá tastal ób carta buí a running seo Conor Devlin. Sin dara carta buí mar sin brunú carta buí zúche ar cahal Carvel dara carta buí bronta ar as ardhacha Conor Devlin. Agus beag siad a súla cúpa scórna go lua agus caiigh siad iad a áil go tapi ceapan. Mar sin puck síirsteach runta ar a chuire. Nu ar ardhacha nói agus David Carvel an captain séta go lí seo hóigáil. Pat do go seansa be ardhacha heachtar asin seo. Tá sé deachar iad a cháil ní sé teachtar eis. Munan na rion log ar a leiad cúla bháin a scóráil ach séir a buna agus barna scéalna go bhfuil ag chur an nummarcha deisina a mú 7 mar a dúirtún sin sa chéad le Cúlín an sin ón captain an sin David Carvel. 3 cúlín scóráilte Carvel í galéro puchan na séire ach níl mór an scóráilte an immert níl a ceir a cúlín scóráilte ge an immert ceapim agus ní lór son ar chorabit tar éis dahad a dó nómat nó mar sin. Seans na bhfuil na himnoí móra seas an fód ardhacha faoi láthair ach feicim in ní táhád a chuil fós McGuinness pointí si ag McGuinness an na héin inneo ceann sin imi amach agus deis cáilsa ag ardhacha. Darrell McDermott leis a buc amach. Tí sin smachtaí go hálainn ag Brendan Rodgers. Rodgers ach seaas a bhód an sin bhí Nathan Curry an sin i dro Corvin Elnína cearcha cúig díreach ar a trastan cúpla scór mar sin eile tastal ó ardhacha ceann sin teacht way fair láimh dar Conor Corvin. Rinne Nathan Curry go machchan Crochu dó agus rinne Corvin a chuidéile de scór an maihan sin ó ibar a dóiag d'ardhacha sin mar a dúirtó anna chuid scórna eile cosúla sin a teastáil luha. Deis sin isig deire freagra ládach agus sin puck séir amadzach géil sin ag féachar Bradley. Cur Christian sin beidir gur timpiste bhí annach is cuma chuig an fearr chun talamh agus nuair a hit sé ní raibh an dara roig an réitor
ach an a dóga a héad agus sin mar a hála agus ag rit tríd an seo agus is timpiste bhí ann ceart go leor ní déan gó a leag sé ach is cuma puc sé riile an seo ag Alan Grant. Mar sin Alan Grant. Cúig cíneam sí hana héin ag Alan Grant. Sin ceann son. Cúgiú ceann cur múis ag deire. Is chun an ceann sin a scríomh síos ach Pepper chuig sé dheis agus fóríil. Agus pat mi seappa gon an roiid rééis ampú as gur le deire an roiin is. An bhrean tú híos ar na brachtach a híos a sin. Tug sé eile bronta. Agus agus Carvel ime a hart an sin agus Carvel anna habatach mas rud ag an éiríonn le ardhacha cólíní a scóráil is cuma cadasa a insidí do puchan na séra nó an immert chun an bearna seo a leidú beagáin sin an chalísin san agus be Carvel a géirí cólín eile a scóráil chun né gólín a chur ar chlár na scórdóibh. Mar sin Carvel duine go seachtar na fianna sa chéad cúigear déag agus cheann sin amsí Carvel a ríist 3 points sa chéile fáte ag Armagh. Agus 8 cólín idir na fórna níos sin ag géad cólín déag óna dí teachtas teach a Griddenson. Cín Waldron ag fágáil na Páirc. Mar sin Rory Convery takeisteach go réire chumá. In áit Alan Grant. Ó leabhar seit faoi sin tugann amach Alan Grant fearfuil chuig faointe amsíige. Go dó cúil agus cúig cholín aimsíige chuann sé sin ónta sorum dar a hágan na puchan na séra chumá. Beidir go gapan siad nachfuil sé gimmert má go leor ón immert ach fuair sé cúil agus cholín ón immert sa chéad leithach tá duine eile hálann san inis chun na puchan na séra ó hágáil. Se réilean í seo hógáil tá Kevin Hinfrey. Feicmans ceirn airos le Kevin. An óil chur Alan ceann na mú. Hís dúiche ach níor chur Hinfrey. Ní raibh féibar bithe geile leis an Johnson bhfuil sé go láidir é. Stíl tógáil a deas aige. Agus críoch anna chrín ar fad. Carach a seach numa d'immerthe catse dure dó a dóiag ardhacha nui buinte. Dure teachtain is seo ríist. Éalainn sin sin. Agus deis eile ar fuinte bhfuil sí amsí. Á sin puinte álainn fáte an tam sin. Agad out na leandout ach go bhfuil siad i bhfad níos sin Brian Cassidy an sin a fór an ceann son sin an trío cholín. Scoráilte Cassidy an sin dómpic sé go tapig agus fechar sin dómpic sé go tapig agus ní a bhéon dát in aigeine go raibh se chun na ceann sin a scóráil agus d'éirigh leis sé sin i dhéanamh trí cholín scoráilte Cassidy. An sin McCaig. Tá sí smachtaí stin sin go má. Éalainn sin ó Gerald Bradley. Curry stifua. Ó dinta go má ag Nathan Curry. Carvel leis ó Curry. Bhrális points amsú. Zón chúne. Teachtain is. Tá Danny McGee. Cén a fé le McGee inna. Ar deire bhfuil sí peocinn sin ag Carvin. Fá tá sí grúta leis ag deire. Chrissy McCaig, teach amach agus feol dinta sin. Ní hé McCaig bhí á nach Sean Cassidy an bhirt leis an glog na cloigad glasa an sin. Tá cosantóirí gura go láidir agus tá sé deachar go leor ar chosathe ardhacha an ceann is fearr áil or thup. Céir bhí Darren McDermott íon an sin chuis an pás an díadach sí scónach Nathan Curry agus dúirtma Curry. Gur míle mágad bhí sin aní chláán amach as dis tá puc sé eile bronta ar David Carvel
Curry agus Carville cóhaibh go dasla na chéile túfa spás an seo ag David Carville agus an chéad foint an immert fórtainne ag David Carville go ardwacha. Fair play do captain na fórna Ceiricúlín fightige ó na pucan na séire agus gach ceann na cotábhachtach agus mar a dúir tusin an céad ceann atá scoráiltige ó nimmert agus iad go léir fíor hábhachach Néagúlín idir na fórna áfach. Nach cliste a bhí Nathan Curry agus David Carville chun deisian a chruthú. Mar sin 9 buinte idir na fórne. Carach ó 9 númad caite. An seo a gluthaigh canis chun Nicky Rackard. Dinta go das ag Gaffney. An is danio chordbach cool. Mis ar rád at bheith si dreis a libh seo. Chrócaigh go das. Agus tití an sin as lábha Danny McGee. Chrissy McCaig. Bóran trú an ar éirigeis brethir an gceann mar bhí imrá réile ardbacha ag fannacht duine éanaar an sin os cór an cúil agus an fannacht le pass láimhe ach os rudain ar éirigeis brethir bhí an deisisin cailteige. Seo rís. Feáil dint an tam sin ag Ryan Gaffney ar Chrissy McCaig. Mar sin níos fearr tá ardbacha feabhsú. Chrissy McCaig go hógáil sin é héin. An chéad uair go Chrissy McCaig tosnú. Im léana gona homaníthe an óid. An seo an ar Páirc an Chrócaigh. Tháinig isteach mar ionadaí. So chluithe le cheannis. Táir leis puinte an an lá sin. Spásan is ag Cassidy. Leabhlacháil dinta ar Cassidy. Glantamach a dro Chrissy McCaig. McCaig osclainn sena gúlaí agus am sin se puinte má Páirc. Sin cúlaín an scóthain sin agus teasbáin sé an son brú atá á chur ag imráirí ghuiire an san ar ardbacha tháinig an glanda rinne ardbacha gomach an deisina a glanamach ach bhí McCaig a muhann sin a fannacht le deis mar sin agus fearmór láid arachlaí mar a dúirtó ribhe se agus d'éirigh leis an ceann sin a chur thar an drasnan. Anna Crinus ar fadan sin ó Chrissy McCaig ní hé núna go bhfuil se taréis an clifa seo hosú. Goil síos ar a sin John Corvin ach an íist d'éirid ina go má Gerald Bradley tuc an sé ach críochnaigh Jesus an sin a lábha Aaron Kelly ní Aaron Kelly ach fiachar Bradley an ói agus ceann eile curtha mú ag ardbacha. Sin an céad ceann a chur siad amú an seo sa dara le agus sin é beidir scéal an clifa ó hebh ardbacha de an méid deisina atá cortha múcha. Deis eile an éasca ar fointe agus tá sí curthar a trásan ag ní Brian Cassidy ach Conor Doherty. Sin Cormac Doherty a tháinig isteach cúpla nóma do hin agus an céad deis a fórse chun rud éige na dhéanamh go d'éirigh leis cholín na scóráil dó féin agus anis rís tá éon cholín déag idir na fórna an bear na mór sin idir na fórna an tán go léir I bhábhar ghuiire. Tuki Susa chin ag Oran Curry. Agus bhí deireadh cliste go leor chun an glúiseach sin a stoppa a mu I lár Páirc in son agus níor thug sí deis ardbacha chun glúiseach de chur le chéile nó éon písa mar chur le chéile agus níos tá siad chun an deis sin go léir a glanamach dóid féin. Deire an gláne sin amach. Tuki Susa go deas a chin ag an lán tosach Brian Cassidy. Íhuc sin sá fada, teach amach tá Simon Doherty. Dinta go deas ag Doherty. Fada an sin. Achas beag is féidir le Conor Corvin inan nu tá Bert is dead ó Warcall. Tuki Susa Curry. Fada bhaid Curry. Sin ar fad le sin tá lán tosach mór Ryan Gaffney. Cool forte. Tá dwacha leis na libh seo. Go dod bhí an ceann sin ag teastáil go dóite utha agus rinne se go hanmach chun brethir
an gédal síos agus Derry go sé bhúla lena chuis isteach I gúine na hangachéin sin cúil fíor hábhacht an sin fós 8 gúlaín idir na fórne ach cuma I bhhad níos fearr a chlár na scór ó héh Ardmhacha. Cinnte cafarrá an cúil sin na tastal agus tá sí fáte ag fearr na fianna an lán tosach mór Ryan Gaffney. Agus go bhfuil freigra fáte leis láideach ag deire. Níl, tá sí curtha mú deis cáilte. Si de dulli I gcóirle le hácha I rís ní le mar chúil cinnte de faoin Johnson. Mar sin feicimid bhí cinenne le den ag Chrócaigh sa chéadne agus dúirte níl. Mar sin cinenne le den inis ag Chrócaigh. Agus well, tá sé silar pointe brunt an sin ar deire. Sin freigra anna happig ar father an goal an son agus hánig an count sin ó Brendan Rodgers. Bhí a 3 héas an son agus sin an slí chun freigra ó thuirt ar chúlar an tebile an far cúlín a scóráil chut happig agus is féidir a sin mar rinne Rodgers an bouta son. An Lewis Lady and Kieran Clifford. Ardmhacha sin it's aftermath ó scór Brian Cassidy. Agus Clifford á hóigá le hain. Iris de Farmór tá sé de fuair deis inis Carvel agus í cura hára trasnál Pat hí deisíntach ar chúl an sin ag Conor Carvel. Bhí agus bhí imróí breise ar an tebile an cúil freisin ach bhí sé ceart beidir chun tuairt faoi féin agus bhfuil sé go handleidir orachar ceart beagán in róard a cúlín ag an céan an sin de Chrócaigh Carvel an dara cúlín scóráilte Carvel inis Gerald Bradley ar an tebile le deis. Mar sin tan clufa seo tar éis dúiseach go leor spás an sin ó botún dit ag a gúlbar a bhfuil ó bhín tá an sin le Simon Doherty deis fós ag deire agus sábal má dintaigh Simon Doherty stin sin sa chúl go Ardmhacha ach bhín tá leis a gúlbar an sin Pat. Sí go dá tháinig sé seach an sin agus ní sé ard golóirchan dul thar an drasná beag an níos íslina an crossbar an sin fechar se agus bhí Jackratí ag an gúlbáire é a smachtú agus é a chumáid chocóngur a chló agus is féidir agus bin a rud a Chrócaigh an Jackrat an sin ach bhí ar hir hail hánig na cosantóirí agus an gúlbáire agus gachlíine is teach na bhulach ar an dosaí an sin ag géal siad puc 65 méadar an sin agus Kevin Hintfee chun an count seo scóráil nó a thógáil ar éanos agus é a scóráil. Mar sin í sin scóráilte ag Hintfee an dára ceann ó fuc sír nó fuc 65 fuair se puc sír héis cearcha séanú mad. Sa rís né gúlín idir na fórne a héna gan ag go dó seachtaíoch scór deas a chur sós an so ag dírann seo 3 beag na 4 uair a clic fanta stoidem. Agus tan clufa seo dúsí mar nis tá seansile inis ag David Carvel cafarrá tan clufa seo bhád amháin níos fearr sa dáile tá dárin tar éis heachtamach bhád níos láidre agus níos tírithe níos tingháilte agus Carvel inis tá sí aimsí ag an bradbán sin an sé chúlín ag Carvel ceathrú ceann dó sa darna lein seo chuig cholín ar pádige ó na pucan na séire ceann amháin ón immert ag déanamh a dhíthil mar chaptaí an dóibh. Dó 7 sin fiche 3 pointe héan a 2 sin 15 pointe mar sin bhearna réasanta mór fós atrú ó tá sí sin smachtaí go má stin sin inis agus de sin seo ar chúl ag an lán tosach tá sí aimsíar ag Brian Cassidy. Agus rinne níos bháilre go handbach chun an ceann sin a choristeach sa cúin an gédal sios chuig a Brendan Rodgers agus féchar na Jackratí a Chrócaigh Rodgers ach faoi ar a hir hail chuir sin slitar trasna chuig a Cassidy agus chuircríoch mar a fa leis ard cúil ar fad an sin ó Cassidy ceann de phríomh scóráil in na fórne a 3-6
scoráilte ige go dtí seo sa chomórta seo a héan ag 3 scoráilte ige an seonneamh. Mar sin an lán tosach fear a sleach níl Brian Cassidy a gamsú cool agus cé bhfuil inuma déag fácu sa chlufa seo Siapa goil Ross ar dwach o ritse mar sin Chrissy McCaig chun snas a chur leis an iscar fad Chrissy McCaig I gamsú point eile dáireann Pat an chlufa seo hart si dure a bheits mar hampfiní bliana Teaga dawta cuma anwa her fad orthu Anis agus cuma compór da churthu freisin caithim si rá 3 a 8 agur chlár na scór sin scór anwa ein lá da irin bit agus chuirteach sé ardúnta sora muna na rion lá puin níos breis agus fithe choilí na scóráil riviera na himmerthe. Dean Gaffney takeirsteach gordwacha ach deis Ellen seo ag David Carville tá sé fós a teach gúil an crua bolsa Carville agus dure fós an an cosint cúil amháin géalta ach go pána hain an ceansin na teacht níos dúche mai Gaffney Test na ríist tití sin as láfa Cathal Carville agus deire ná na heachtamach lei. Glantamach ar deire Gerald Bradley sin pass das I dro Cassidy deis eile inis agus pointe eile rá pointe as a chéile fáte ag Chrissy McCaig an seo go chuire. Tá siad a chur na scórna le chéile go hálinn inis anna chomhimmart atara Is cosóil go bhfuil si taréis anna chuid ama a chahabh a trénáil a chur glúisiltí mar sin le chéile agus inis tá cuma compór a gorthú agus tá siad I gimmart ar a gumpór. Mar sin deire fós gionsaí Kevin Hinfie ráfuinte amsiaige hanna hain ceanú fog sir ceanú fog 65 I cean sin chur mú agus deise le cáilte ag deire ráhíle sa sé an nuair deire go raibh an bua ag deire a gurn Nicky Rackard agus níl mór an bút ag deire le fad an lá an ammonacht caithfar a rá Agad is úntach an slí ina nachríon rudí bhí siad a gimmart I gléthe ceathrú canis na hhéir an sinseir in Eigi Valley ag sa blion gábhíl an seo. Mar sin ardhacha teacht inis agus Cathal Carville go le dro chúl Carville ag amsú pointe. Cúlín Ellen sin ó Cathal Carville an 3 cúlín scoráilt an sin a Carville. Bhí deis ag chur cúil a scóráil cúig nómach le hin nach bhúil sin slitar beagán in róáard ach d'éirigh leis cúlín a scóráil ag an ón céine. Mar sin David Bridges takeirsteach go ardhacha chumá agus tá sé takeirsteach an seo a marcáil Chrissy McCaig ar thaobh seo na Páirce. Ní McCaig ach Rory Convery. Ceann sin smachtaí go hálinn san éir sin ag Cassidy. Ceann sin chuiristeach agus imíach ar deire agus ar fóríl. Seachtú íreacht curtha ar fóríl ag deire. Ile ceann amháin yes choramú ag ardhacha sa leiseo ach beidir nach bhfuil an méid sin deisin a crutha a chirid. Nuair a bhí deisin a crutha chosí céad le chuir siad seachaí na mú. Agus McCaig feicáilach siar dro Cassidy ceann fada ceann ar clé ceann agus deis cáilte. Tham sin Cormac Doherty pointe amsia ag Doherty hanna hain. Pucky sús sinnig Conor Corvin. Dal zinta Hampshire ar Corvin chiapain. Míle vontáiste. Sé bhfuil idir an dálinn inis tá ceir a chúil idir na fórne gach chúlín déag a héana tríd ag an ag a 3 néideag agus ní réon dát ag aon seo chécha a den dáhéamh go meid an bua. Cinnte brenn ar an rácht a scórála agus fad is tá deire teachtamach lei sin I ceann sin chuir siar dro an cúlbara
Daryl McDermott mé an ráta scóirla gets a bhfuil 12 agus 5 pointe amsín ag doire I trí chluife mar sin íana go trí dé gamsí Jacob ceann eile fáte leis sin ag Dean Gaffney do ardhacha. Dúmpig sé go tapig an sin agus chuir sin ceann son thar an drasnán go an tapig ar fad. De chuir sin mhuiil ar bithir féin rise thar fuair sin slitar an sin le beagán in spáis timpeair agus thug sé faoin scór agus daimsigh sé. Sprochan son. Mar bhí mar rá 7 agus 5 pointe bhí amsíigh deire mar sin. Sin an ráta scórála in éon chomórtas agus buí deire rán an úidir ag tús an séasúr agus an sin nuair tháinig an bheirt pelador ar ais Christy McCaig agus Brendan Rogers go caithfear bhla thuirt go Colin McGurk ná gur sin an iad sin a bheall ar ais mar tá difrit mór dinta acu. Nis ceann fád a boltaisteach tá sin na chaibhrín tiste ceann sin peochaí go máin sin ag Brendan Rogers tá sí sin chur amú aige. Bhí sé tar éis an díon opair go léir a dhéanamh agus an slitar a bhrise síos dó féin agus an sin rise machchan sin agus smachtaigh sé dúmpigh sé mar éachann sibh ach má léon chuir sé ar dheis agus ar fóriú. Mar sin dhá chluife ceannis as a chéile cáilsa ag ardhacha chumar a scéal go béis den cáiliúnt an tríú ceann as a chéile. Deire a bhéis a gáil chríd siad a bhéis a gimmert a gurn Christy Ring an bhlín seo thugann. Chalís Kurt Lawrenson ar Cathal Carvelinson agus deis éasca inis ag David Carvel chuna cúlín eile a scóráil. Ní le ceire nó méad mar sin planta sa clifa seo inis gan ó chuit gorta chur san áir ach ní dóilm gnéanach sé difriocht ar bit a cheansanna ardhachan se. Mar sin David Carvel seaca séanú mar cáte agus an bheánna laidíthe ríiste fós de buinte it in na fáine. Patra chumar a scéal ag trábing an chluife se go mach an bua ag ardhacha. Níl éon dát fao sin, níl dát ar behán. Ní dóilm ó le haman a chuil ach fuireann amháin. Cé go bhfuil ardhacha ag immert beagán níos fearn seo sa darna le. Se níos se bháildre na chuir deis eile teachan sin agus chalís déanta ag an lán cholíonn sin ach níor thug an réithór mór an áidir. Bhín táin sin leirtí McGuinness aontíim le Pat cheama cinnte gur pocéadacha le bronna ar ghuire ach trócara ag an réithór béidir. Ní Artie McGuinness in iste Artie dhéanamh ha tíorna neban a bhí an ach ní leon dát a chuir beagán in tróchar a béidir ag an réithór. Se go bhfuil go leor fullingthe có i nómh ceapan. Mar sin an dáireann seo fear siad dachara sa strá. Ardhacha tá siad díchálaithe ó Ryan dó agus chríocht na deire sa carúát. Dul i gcóirla le hácha a rís an seo ceann fada sin ó Kevin Hinfey sé congur go leor don na cúile is go nach raibh an muir cúil céad fan céad cinnte de. Is cúilín atá ón ceapar se. Cúilín bronta. Trí cúilín scóráilte ag Hinfey ó tháinig sé deachan sin. Se ar fád ó fucan na sira nó fucan na seaca cúig. Mar sin de sellin seo Bradley ar bhfuil sí sin an posta bhfuil sí posta ní rasta go gúlbar a cead a bhí tuair tarlú sin bot an úfásach dinta stin sin ag Daryl McDermott cheap McDermott gur an ceann sin imi ar chlé agus gur sí míar fóriil stop sé gimmert agus sin bhá fear dwachaí. Tháinig sé síos níos tapú le go deireadh ná mar a cheapan cúlbar a go darlóid agus bhí an tosaí ann chun
Countess more Yenov than Dish. You're on cool, but a brand new Ryan Gaffney if you want. Martin, cool, Forza, a Gaffney. Martin, Carvel at tacht. Bezgin you should cool ella. Tacht an ish. Carvel ella. Corvin, agus he called to Connor Corvin. Dreach a second Fácaigh. Clifford ben the heart. Got Sheeran Chin, Doc Kieran Clifford. Agus a Chin, Cassidy. Oh, Shin points and lay. Brian Cassidy, Eric Lehan, both said a team leader. And if it end when yes, go pick out some of the Fecher Shimmer, or Crinnis, or door to a Meher and Glehan. Winning a Calor on third fin score, Shin Cool agus Kercholin, score Alte, a Cassidy and Sean Yuv. Anna Hasbantus Crinnis a week. In a 3-fight take Gerald Bradley. The Tussa has Farag Dirrid, especially Shin Ansil there. Well, you know what I create me foes, I should get a cool Ella Amshoot. Because in Kyanshin Bulsa, a Connor Corvin. I guess the may puck, Shaska Coog, and you may. Marshin Connor Corvin. The Fogol Páirc na Himmerha, agus Tachtastach in the Artichin Talk, Kaylee Gorman. More naam Fácaigh ag Kaylee Rolavain mit a glyffe Chánú mad Fácaigh Siad dure iad na Champini Trastan seo agus spásan ag Kevin Hinfey Currastach deis a chúlin seo agus bhfuil puck éirice patchin puck éirice cinnte Liana was eich nimmert. And then we the right to nimmert agus dere tá sí cura har a trasnán. Colleen fight to get. Colleen fight to Conson. Ach mar a dúirt tóbhí the got comer in scale gur Fecher Shanish. Sean is a trasna. Oh, live team pled beds in our hanch go tala ach. Da mecht tú éis a sinna in é not sell a bark is puck sir bheitán. Christy McKay got on the Shinamach. Did it. Ordwacha, non half the mach lay shin. It's Boston shot. John Corvin. Corvin O'Ulishin father. Stiffwood East. Tá Gaffney. Smachty Gama. Nathan Curry. Sheer throw. Ryan Gaffney at East. Agus. And Dara Kans and Darlia cut her move. Ag Ordwacha agus ag Ryan Gaffney. There's a scale and Cliffe or showed ach should have bonus bar and scale now go will did it Nis fair number the Ordwacha and shine over then us agus Rodney Sager number of she the Nurig nor of he drug play in the car ag did it ach Rodney's agrihe in Lena Anna Chid Mullet tilte ag Holly Mogorkenshin. Kinsa she did it basic Emirates a Gurn Christy Ring on Vleen Shahogan agus ní bheoh sad beidir go méid siad ar eiste chlufa Canis ach tá cluthe Canis teacht sús ar ball ag a cúig a chlog sin cúig a chlog bei cluthe Canis Christy Ring sin idir Antrim agus ceann sin bult a fada agus deis cáilte Mer Kennedy Hansen a chur mú ag a dirin seo Sathairn le agus a chur Ordwacha a músa céad le. Se mar bhí mar Antrim agus Carloch ar ball. Bhí an nefar chloig nó mar sin. Deis eile agus scór eile fáte. Se pass all in sin Fecher seo reverse password deirtar agus Fecher sin mar críoch. Either a curtain score in the Chéile go Haskinish. Cart the buoy brunta chin na Kieran Clifford, war go sin come on. Agus Ross Ordwacha Ritze Tom Clifford seo hart.
agus si dead in the champagne sin an adó dénach séite ag an réitor bearn na mór iad in na fórne ag in deire trí a fiche trí ag dhéachna deire leis sin scóráil an áhá. Organ tar éis do bheith héna né a scóráil sa chéad le Derry gló gá chúl agus ceir chúlaín dé go aimsú sa darna le agus sin anscór i lethar bithe chuig nó méad is trocha mar sin. Agus haspáin sé an difriocht a bhí ann í neomhíidir na fórne ó héamh crinneasa de agus ó héamh cruthíochta de 3-5-3 ardscór fadar agus an bhuad tiltte go maithá. Mar sin si deire bhéis a golemála le current Nicky Rackard 2017 an scór deire. Deire 3-5-3 ardwacha 2-12.
Armagh.